I whakaaro au ki taku tuakana i roto i taku tamarikitanga, ka wehe atu ia ki te pō. Toku whakaaro he tino harikoa te ngākau ki te rongo i ngā, i ngā waiata Māori i puta mai i te reo irirangi. Mā ngā waiata Māori i ako mātou i tō mātou reo, i ako mātou i tō mātou whakapapa. Kia tū rangatira, kia tū māia me tō tuakiritanga, me tō Māoritanga hoki. Ko te reo te mauri o te mana Māori.